Hola YouTube, bienvenidos a mi canal. Yo os traigo paquetito de mi farma. Vamos a ver qué tenemos aquí dentro. Voy a abrirlo poquito a poquito con el cuchillo de Albacete. A ver qué hay aquí dentro. Os voy a enseñar lo que es y os explico brevemente para qué es, cómo se utiliza. En estos momentos que estamos confinados, un poquito nerviosos, pues en el paquetito he abierto y me han mandado una muestra gratuita de Water Gel Sunscreen Protector Solar. Es un protector solar. Venía bien protegidito con cosas para que no se mueva y se estropee. ¿El qué? Esto. ¿Qué es esto? Una férula de descarga. Férula de descarga es para ponérsela en los dientes, en la mandíbula. Os explico, esto hace tiempo, hace ya varios años, pues al dormir hay gente que si estás nerviosa o no sé, con momentos que estás así más inquieto, pues por la noche inconscientemente haces, aprieta los dientes, por la noche rechina y eso te crea, aparte de que se te estropean los dientes, te crea aquí dolor, malestar, dolor de cabeza. Pues bien, eso fui hace años a un dentista y me dijo, hazte una férula de descarga que te irá bien. Me la hice, 150 euros, ¿vale? No digo que no, bien, todo bien, es un dentista, él sabe lo que hacemos. Y entonces la utilicé hasta que pues las muelas del juicio empezaron ahí a mover los dientes, a mover la mandíbula, deformar todas las cositas y entonces 150 euros, adiós. Se me calmó, parece que me fue bien y eso. Ha pasado ya el tiempo, ahora con esto del coronavirus, pues mira que pues igual me debe de estar afectando un poco, ¿no? Yo no me noto nervioso, pero por la noche sí que me noto esto que lo tengo otra vez así tenso. Entonces dije, joder, no me va a gastar 150 euros. Estuve mirando por internet y había gente que se compraba esto en las farmacias. Yo me la he comprado en mifarma.com, pero en cualquier farmacia tienes esta o cualquier otra marca parecida. Lo único me han comentado que hay unas que valen 5 euritos o así, que son una chapuza. Esto no sé qué tal va a salir, ahora lo probaremos. Me ha costado más o menos 15 euros. He visto yo en internet que a lo mejor había más baratas de 10 euros, pero no le daban buenas opiniones. Otras más caras, que te vienen 2 férulas. Bueno, yo he cogido, vamos a decir, la mediana. Tenía buenas opiniones, esta marca, ¿vale? Y está hecho, esto aquí pone que en Madrid, en Móstoles, ¿vale? Aunque igual viene de Ámsterdam y no sé qué historias pone, pero bueno. Voy a abrirlo a lo estilo bruto, ¿vale? Cuchillo Albacete, tened cuidado. ¿Qué contiene? Pues viene con un estuche para poder guardar la férula por la mañana cuando ya no lo usemos. Y viene esto así, tal cual, como si fuera de boxeador, ¿vale? Esto ahora mismo es un plástico bastante rígido, el cual tenemos que ponerlo en agua caliente, hirviendo, ¿vale? Al ponerlo en agua hirviendo, esto se vuelve más flexible, más moldeable. Lo meteremos en agua, lo esperamos unos segundos a que se escurra y no nos quememos. Nos lo ponemos bien encajado, cerraré la boca, apretaré para que se ponga bien la forma de mi mandíbula. Apretaré también por aquí, así que es muy importante eso. Y la lengua la echaré hacia arriba, hacia el paladar, para que se adapte lo mejor posible. Cuando haya hecho eso, lo meteré en otro bol con agua fría y me la probaré. Si está correcto, ya está. Si no, se puede volver a repetir tantas veces como sea posible hasta que se te adapte bien a tu mandíbula. Bueno, aquí tenemos agua a punto de hervir, o sea, tener cuidado que quema, aquí se puede ver el humo. Y aquí agua fría, ¿vale?
Con unas pinzas, yo por ejemplo voy a coger la férula. Lo dejo aquí para si hace falta después. Y meterla unos segundos. Bueno, ahora con cuidado lo sacamos unos segundos y lo colocamos ahí. Ahora lo pasamos al agua fría. Otra vez otros segundos. Y si ahora al ponértelo no te lo convence, se puede volver a repetir otra vez este mismo paso en el agua caliente. Voy a darle bastante, a ver, porque para asegurarme de que esté bien frío. No quiero mostrar mucho estas escenas porque no son muy agradables, pero bueno, parece que se ha endurecido bien. No tienen nada que ver con una férula de 150 euros, pero para el precio que tiene está muy bien, porque sí que se adapta. Y pues bueno, ahora ya colocarlo para cuando uno duerme. Vemos aquí, bueno, yo noto, no se ve, tampoco lo quiero mostrar, que aquí se han hecho las marcas de las muelas, y en las instrucciones también pone que cuando te lo quitas, pues esto con un cepillito, frotar, lavar con agua y guardarlo aquí en su estudio. Bueno, YouTube, espero que os haya gustado este unboxing tan raro, tan curioso, distinto a lo habitual de maquinitas electrodomésticos, pero bueno, oye, esto es de curiosidades del día a día, pues esto es una curiosidad que quizás te pueda venir bien. Suscribiros a mi canal, aquí abajo tenéis, ¿vale? Y darle a like. Cualquier comentario me decís y os intentaré responder. ¡Adiós!